Halo sahabat AA Jago, kembali lagi sama AA Jago di sini. Mohon maaf kemarin AA Jago tidak sampai upload karena meeting teman-teman. Oke, karena kemarin AA Jago membahas ayam yang kena ngorok, ada yang komen lagi dari bosku teman-teman. Ultra Plu-nya dikasih satu hari berapa kali? Oke, AA jawab ya. Saran AA Jago mah jikalau mau ngasih obat Ultra Plu pada ayam yang ngorok, dikasihnya cukup satu kali teman-teman. Ngasihnya jam 6 maghrib karena ayam lagi istirahat dan waktunya tidur biasanya teman-teman. 2 hari langsung sembuh. Ada yang tanya lagi tentang ayam yang sakit? Tulis di kolom komentar. Salam satu hobi.